Vriende, die orkest gaan nou hier vir ons 'n karakter opbring en hulle sê hulle bring hom op. Hier kom hy, Gammat Fontein. Hulle gooi hom diep, nee. Die varken, hulle gooi hom diep. My naam is Gammat Fontein. As hy niks te drink is, dan drink ek maar wyn. Hier kom op die trein, hier kom die kaartje. Ek knip sommer 'n gaatjie in my kaartje. Lekker man. Maar as hy luister, ek moet alles wat ek geëet het op my peet gewet het. Ek wil vir jou vra, hoe gaan dit? Hoe vraag jy my nou so diep, man? Weet jy, laaste ou in my so gevraagd is my ouma. En weet jy hoe lyk het om my ou mens te sien huil? So ek wou sê hoe het met my gaan. Sê vir my, Gammat, is lekker om jou te sien. Ek sien jou kondisie is lekker. Nee, maar ek heb op die motorbike gekom. As my helmet wat die sit. Alles steel mos die helmet. Ek kan het nie buiten los nie. Nou, Gammat, terwyl ons hier onder die ligte is vanaand, wil ek net vir jou sê, ek wil jou komplimenteer. Waarom, man? Komplimenteer? Dat is een heavy stuk, nee. Ek is nou dik geplak. Ek kan seker nou staan vir Ducasse se manne. Kan hy met die swart meerderheid. Draai toe, ja? Jy wil nie eens weet hoekom ek so sê nie. Hoekom sê jy so, Martha? Ek moet hom so vra, dan skry jy die volgende vraag van my vra nie. Nee, jy is al weet, dat stuk hierdie. Ek wil nou met jou sê die... Ons het dus vanmiddag geoefen. Right, maar is een goeie om. Ek wil nou met jou sê, die predikant was by my, die sending predikant, hy sê... Nee, moet nie van predikant praat, hy sê, wie people hy. Hy kom by my, hy sê, Callie, ek wil jou komplimenteer met die man wat jy ken, Gammat Fontein. Hy gooi jou som op jou naam. Hy gooi my op my naam. Hy sê, broer, hy sê, die Gammat het verlede donderdag aan, die hele aand saam met ons koor geoefen. Prachtig man, prachtig. So met 'n man 'n ding doen. Jy's besig op die regte paadjie. Prachtig my ouma. Prachtig Gammat. Dit waar ek so lekker gesing het. Maar dat ek met jou vertel. Ek het wat Trevela geweest. Wanneer was dit? Blauw jare. Die tyd wat die ryk mense nog met die Williams gery het. Daar is nou nog 'n Jood wat om kry William met 'n Williams ry. Maar hy het nou nog 'n drywer. Die ander manne wat nou Mercedes Benz ry, hulle moet self dryf. Maar ry, toe dryf ek vir hierdie Trevela, hierdie Williams. Hy het 'n watersak gevoer aan. Nou kom ons by hierdie plaaswinkeltjie. Nou draag die kuiste uit in die winkeltjie in. Nou verkoop hierdie Jood sy goed aan die winkel. Ek staan nou hier buitekant met my voetjie teen die muur. Kyk, my job is net om die William te dryf en die kuiste in te dra. Right. Nou sien ek op hierdie plaas gaat niks aan nie. Ek dink ook hier wil ek nie bly nie. Want hier is niks van my nie. Ek staan nog so. Hier kom alle hoene in die jammerhoek, maar sy vleesjes gaat net toe. En die hoene in die hol. Ek denk, waar gaat die hoenetje in? Hier kom die haantje, hoe kom die hoek? En die haantje, sy vleesjes gaat net toe. En die haantje tjaakt hier die energie. Ek denk, nou is die moeilijkheid. Maar toe die haantje hier voor die winkel voorbij gaan, toe sit die om en ek kom tjaai. Die leen nou putte soos die mense gemors het. Pik, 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 pik. Begin friet hier aan die putte. Ek denk, so honger was ek nog nie aan my liewe nie. Gammat, verskoon my as ek skeef praat, maar hoe gaan het met die ou meisie van jou? Ek dink sy was Maria Gooi, jy het haar ontmoet nou on die dag weer by die stasie.
Maar ze luister. Dat is een moeilijke stuk. Ik koop voor mij bij die markt een levendige bok. Een bok, ja, ik net toen zie die andere oog van apotheek of ja. Dat bokbaardje. Ik koop mij een levendige bok en een biesem en een emmer. Want mijn vrouw wil een biesem en ik wil een emmer en ik wil een bok ook even meer. Nou stap ik, maar ik kan niet die trein vat met die bokkie, want die bok mag je niet trein mee. Ik is zo amper zoals die leeuw en die kop kool en die hoender. Wat ik dan wat ooit zien moet gaan. Nou stap ik altijd die treinspoor af met die bok en die emmer en die hoender. Ach, die biesem. Hier kom stap nou aan mijn rijtje samen met mij. Ek sê, Zij zei later, ik zei, ons stap van nou lekker in die treinspoor af. Ze zei, ja, maar jij gaat mij daar een tik. Ik zei, hoe moet je een tik? Ze zei, nee, jij kan maar mean wees. Ik zei, hoe mean kan ik nou wees? Moet dat bok aan die ene hand, aan dat biesem om mijn schouwen, aan de emmer aan de andere hand. En dan stap nog zo eentje, ze zei, nee, dat is makkelijk. Je kan net die biesem in die grond zoeken en die bok kan hem vastmaken en die emmer over die bok zo kop groeit, dat jouw handen moet los. Maar ma zeggen ze uit Taiping. ek wil aan nou vir jou sê, Gamad, waar werk jy aan nou? Nee, maar ze luister. Van die jobben, wat jij nou praat. Ik bij je ga. Kijk, ik is een culturele man. Ik is geleerd man. Hoe geleerd? Ek sê, Luister, ik wil jou zeggen. Zolang ik geleerd, ik in een bar geweest. o so, In een kroeg. aha, En daar heb ik de meeste lessen van mijn leven geleerd. Ik zit hier en daar achter, lees ik mijn cowboyboekje. Nou zit die drankmannen hier, hulle is fijn. En hulle is slim. Hulle praat allerlei dingen. Hier zijn in bed van die kant af. Hoe let die ouwe met die dun gaasje wat zo dikker wordt boor met die olifant? Wie zei aan de oude man, nee, hij is een culturele dronklaar. En ik toen kijk ik die cowboyboekje weg te zien dat hierdie oudje, hij is lekker gezegd. Maar hij heeft nou een toothpick. En hij wil nou die olifant uitsteek uit die wijnheid. Hij wil hem vrees. Denk jij dat zij weg niks maken? Als hij die olifant kap, dan maakt die olifant niet zo. Maar als hij dat even die stokje laten in die hand en dan kap hem en maakt die olifant niet. Later los ik die boekje, ik vat die stokje, ik steek die olifant, ik zeg, toe vrienden dan. Hij kijkt me zo en zei, big deal. Nou wat je, ik kom moe gejaagd, nou kom vang jij hem. Gamad, hey, ek wil aan vir jou sê, as ek so luister, dan jy seker die weer ervaringen van jou lewe, ondervindinge en daardie kroegies opgedoen. Maar ze luister, daar heb ik die wonderlijkste dingen gezien. Aha, Hier kwam ze daar vark. En hij bestelde bier. Ik geef hem mijn blikje. Hij haalt het ten opener uit. Hij sneed die blikje op. ten opener daar. Ten opener. En hij zei hem. Ik zeg, alright. Hier komen bij je. Maar hier die ouwens en. Hij vat nog een bier. Hij sneed die blik op. Maar toen hij begon gaan zeebraak. Toen bloeide zijn bek later van die stukken blikken. Ik zei van mij man, die blikken was hij dingetje daar boven. Zij trek hem net, hij zei ja, die geitje. Hij zei, gwaan man, die is die ouders van die ten opener vergieten. Maar ik zit nog daar, ik kom stappen houden en net zo'n knop tussen kop. Ik zie niet allemaal moe, een grote knop tussen kop. Die zei aan de vak, hé, wat is de knop op je kop? Hij zei, nee, ik heb 2 weken voor mijn geboorte met mijn ma aan een kassenhoek vastgelopen. Die zei, anders kan je niet uit die hoek uit. Dat kan niet, weet je. Want mijn ma 2 weken voor mijn geboorte aan een cremafoon vastgelopen. Ik moet je niks, niks. Gamad, soos hulle sê, op 'n punt van orde. Ek wil daarom sê, dit lyk vir my of jy die wien nou gelos het.
Ik meen, laat jij nou in die kroeg werken. Hoe gaat het bij die huis met Mariah en die wijnen? Heb jij nog die probleem als je bij die huis komt? Masa, nee, nou zijn wij oud story, man. Alright, Masa, nou gooi ik maar iets toe. Nee, Masa, luister, ik heb mijn vrouw beloven, ik zeg niks meer. Nee. Nou ga ik nog zo nou en dan van oud-time sy kroeg toe, bar toe. Dan gaat zit ik daar een beetje chat samen met die peren. Atja. En nou sê ek net kook, sê, hoe kan je kook, sê man? Vat vir jou kook en dan dik jou op om te dubbele brandewijn. Alright, maar ik sê, wat van my asem, en dan sê, je moet rogge vat kaas vir die stinkkaas van die stikken. Ga jou vrou niks reik nie. Atja, goeie So right, so die zei ik nog, had ik lekker sê, toe sê ek een paar lekker dop, en toe kan je zo stap. Toen kom ik met een rogge vat kaasie. Maar die ding is droog, jong. Als je me sing, dan worry jy. Maar ek vreet hy goed, ek kom by die. Nou is het zo'n klein theetje. Al die feestjes is toegeplakt met katens. En met maskingtape aan die binnenkant. En laat die huis daar zo'n maar rond aan een chetang vastgemaakt. En hier kan staan een stuk in motor op blok of 3 jaar die gras groeien al die beetje feestjes uit. En hier op die voorstoep is zo'n tijger. Wat zo omgekruld is met een malva aan. En hij is blank gegeven. Dat is nou mijn huis. Mijn kingdom. Nou ja, wie die binnen in die kingdom. Ze doen net zo dat mama moet kuilen aan die kop. En net een lang veel naald en met stukken slippers en met stukken klossen op. En die mama, zij is bij me kwaai, oma. Right, nou denk ik right, nou klop ik aan die deur. Nou loer ik die gaaitje. Hier kom hierdie prachtige gezicht nou uit. Met die gown aan zo'n knopen. Met die lang sigarettes en die veel rooi naald. En zij kijkt nou van mij hier uit. Die zei, waar komt jij nou vanaf? Hoe laat is het nou? Wie heeft jou hier gebring? Ik zei, flink ding. Jij is tijd. Ik zei, hoe kan je dat zeggen? Zij zei, blaas in die sleutel gaat dat jouw asem riekt. Ik denk, roggever. Nou moet jij jouw werk doen en dan slaap ik vanavond in die garage. En dan loop halen en dan gooi. En toen kwam gooi. Toen zei zij, nee man, moet die andere kant. Maar ons maakt nou te lang, nee. Ja, schat. Right, de andere job wat ik had, dat maar ze ook die bar los toe gaan werken bij een kerkbezigheid. Wacht, jij is nou een beetje vannacht voor mij. Jij nou die kroeg los en toen waar gaan je werken? Toen werk ik bij een kerkbezigheid. Een monasterie. Kijk maar ze, die NG-kerk betaalt de sleutel, werk ik bij die Rooms-Katholieke kerk, bij die monasterie. Aha. Hierdie king-size pikkewijne. Maar ze, wat ik met jou zeg. Ik zit hier nou voor die chapel, ik vind dat die chapel zijn, dan stop ik kandelaren af. Zonder brood en wijn. En ik zit daar voor die deur. Wij mijn haar hier voor mijn kop. Als ze haar wat uitvalt, worry ne. Worry. Nee. Hier komt stap hierdie peert uit. Met sy slippertjies. Nou alleen net. Hij is een echte leerskoentje. Met zulke lang tone. Met zo'n zwart jasje aan. Het is nou net die een ook. Family size pikkewijn. En die komt stap nog ouwe die andere chapel uit. Oor die chapels is zo bij elkaar. En die gooi hulle mekaar. Hulle is nou carried away van die gesel. Van die preek. Nou gooi die een over die ander. Naan broer Andrew, gaan het vanaan. Nee broer George, baie sleg, iemand het my bicycle gesteel. Hy sê nou maar broer Andrew, as jy vanaan val die diens voorhou.
En jy kom maar by die een van jy mag nie steel nie. Dan moet jy by 'n klem daarop lê. En ik kom al weer, ik denk hierdie stuk mis ek van niks, anders twy ek my pilla op die chapel se stoep. Hier kom hulle weer uit, nou is hulle carry it away. Hulle so hulle oktaaf hoor. Toe gooi hulle hom so, "Naan broer Andrew, hoe gaan dit vanaand?" "Nee broer George, 100% ek het my bicycle gekry." Toe ek vir hulle vanaand die wet voorhou. En dan kom maar by die een van jy mag nie echt breek nie. Toe onthou ek wat ek my bicycle vergeet. Maar dan ga je nou uitkijken. Ja, vergeet ik. Ja, vergeet ik. George? Ja, vergeet ik. Kort. Frank, Master, luister. Ik wil nou voor jou iets vragen, kan ik vragen? Alsjeblieft. Ik kijk jou die heel aan. Jy vra my weer vragen. Ik vraag voor jou een lekker vraag. Ik wil aan net weten, jouw voorgeslachten, waar komen hulle vandaan? Het julle hier in die Kaap soort van... Sien jy, weer een heavy vraag. Nee, Master, laat ek jou sê. Dat is die makkelijkste vraag wat ik kan antwoorden. Want toen Jan van Riebeeck in die Kaap gekomen is, toen was mijn voorgeslachte Hoeka in die Kaap. En zo? Sir Harry, die strandloper, hij was hier. Dat is Hij is geslaat in Londen met een zwaard. Sir Harry, die strandloper. Hij had hem lekker door elkaar geslaat met die zwaard. Maar al twee zijn koppen, zo altijd Sir Harry, die strandloper. Later toen Java Riebeeck die dag in die Kaap gekomen was het een grene dag in die Kaap. Zo? Kijk, luister, die stoeltjes was gepakt onder die Dankendok tot boven de Waaldrijf. En die mensen had die plek volgezet. En daar was popcorn steen, Coca-Cola steen. Daar was vlaggetjes verkoop. Western Province had Amara gespeeld hier op Nieuweland. Al die gasten was daar geweest. Sir Harry, hij daar gezet. Cecil John Rhodes, Paul Creer, Elton John. Luister, dat ik met jou vertel, al die peren was daar, die hoeperen, alle was daar. En dat zo'n groen maatje gehad. En Simon van der Stel, hij was die master of ceremony. Dat ik met jou vertel, toen Simon van der Stel, hij Mike vat, hij achter maar aan die kaart. Toen raak ik kaapstel, die skade. Net die kennetjes voor die chips en bij een vlaggetje. En Simon van der Stel kijkt zo die zijn bierbordel zo riesig. En hij zei, daar komen hulle nou die drie schijntjes. Die regen en die tegen en die Titanic. En na drie schijntjes kom ik ja, maar toen zei Java Riebeeck, want gaat nou man. Kijk, hulle bek is zo gebarst van die stierbuik. Hulle kan nie smile dan bloei hulle bekke. Hulle die Maria staat op by soutare waar hy net toe nie win. Want daar shampoo het opgeraak. Ja, ek sal vir jou sê, hulle kom maak so paar esse om Robben Island. Dat die krewe soel opzet op die klippe. Voor hy drie skeide. En hulle kom ja so in die stand uit. Toe stol hy kettepalle en so. En toe hulle so kom sit. Toe raak die Kaap stil. En Java Riebeeck kom al. En hy stap op met die rooi mat en die kennetjies, hulle vlaggetjies. En hulle friet popcorn. En hulle drink Coca-Cola. En die vrouwen soek die mannen wat nog in die baren is. En hulle bring hulle allemaal bij mekaar. En hy Java Riebeeck loop staan en hy vat die mic. My maak een speech. Ek lekker predikant sig achterin. En toe ek klaar gepraat het, toe die tyd hulle net daar. Nou vat hulle die koets en dan gaan hulle bietjie Stellenbosch toe. My opa grootjie Sir Harry, hy is die koetsier. En hulle skiet Stellenbosch toe. En daar het hulle nou in de waarsheid gekyk. En oom Tas gesit. En papagaaie geskiet.
En toen het dik gezegd is, jy weet mos hoe werk ons wyn. Nee, nou moet het nou op kiebels gekoop word onder aan 'n makma. En hulle skiet die af. Hulle kwam kiebels gekoop by Adriaan en toe hulle terugkwam. Toen kwam hulle bo in die Kaap met daai geld van die kiebels. Het Simon afgetree dat hy vandag nog in Constantia bly. Ja, nou is voetbal. Right, maar ons maakt nou te lang, maar nou gaan ik gauw klaarmaken. Right. Maar toen werk ik zomaar later, zomaar op in Nieuweland toe. Ik voer daar ook iets uit wat de voetbal zei. O, jy is toe sommer daar ook weer. Ja, ik kijk hier meer met jou niet, ik praat zomaar niet. Ja. Zie ik graag lekker opgeweten. Ja, maar raak het daar. Als je afloopt, zet je net tussen de schildpad, stukken getrappeld. Right. Maar dan nee, toen werk ik nou daar op in Nieuweland, ik vind nou die ook iets uit. En hier traf ik mannen op het veld op. En ik zie nou, Gerard van hier, hij zit nog in Nieuwland. En ik die zei van me, ik ga nou hier die game uitzien. Jy. Die groen luchtje gaat die aan. Die game is nou op die lucht. Ik ga nou die game uit. Maar nou ken jy nie manne. Ik ken die peren, maar ik werk 15 jaar op in Nieuwland. Baren in de gebleven. En ik ken die bijnamen en ik ken alle advertenties van die tijd dat op die tv gebied is. Ik denk, ik ga ze maar advertenties ook wel gooien. Misschien gaan die sponsors mij nog betalen. Toen weet ik om zo. Goedemorgen, dames en heren. Dat is een prachtige dag op in Nieuweland. Die zonnetjes schijnen en die zeevoortjes vliegen rond. It's a sunshine day. En daar op die Middle College is het Carola van der Merwe wat die balletje op zijn puntje mag staan. Hij gaat afschop richting oorkant van die veld. En die mannen staan recht en die scheidsrechter komt nader gestapt en vraagt, is jullie recht? En Carola zei, alles is recht, altijd recht, Toyota. Ik heb nou voor Johan Krevert gehoord. En Carola komt af en is dat prachtig in wat hangt. En onder die bal is Kentucky van die bal prachtig in de gedacht. Maar Rabbebeck Roe is daar. Rabbebeck Roe, Frits van Kentucky. Hij Frits van Kentucky. Ai, dat is nog lekker rugby hierdie. Dat is nog vinger lekker rugby hierdie. En nou leer die mannen daar boer elkaar en dier elkaar en onder elkaar. Maar zoek voor die bal en hij zegt, dan blaast hij zijn vleutje en hij zei. Hij zei. It's not inside, it's on top. En heel boven bleef Moffie Maarten. En die scheidsrechter zei, nee Moffie, kom eens staan een beetje op als we een beetje voetbal spelen. Wat gaat nou met jou aan? En nou is het dan Moffie wat teruggezet bij de scheidsrechter en hij is kwijt. Hij zei, ik kan klaarkomen zonder mijn blaas. En ik kan klaarkomen zonder mijn mam. Maar kan niet klaarkomen zonder die boys. En die scheidsrechter zei, nee, nou moet die schram gevormd worden, een nieuwe schram wordt gevormd. En Meerkat Meijer is die man met die bal moet inzetten. En Meerkat drukt zo'n beetje in die schram. En Meerkat zet die bal in. En Meerkat kreeg hem. En Meerkat gaat circa om. En Meerkat zoekt een gat. Hij zoekt een gat. En ik kreeg vannaast Bota. Maar die bal wordt er gegooid en zo naar Meerkat. Als die domkant is naar Meerkat. En Meerkat gooit voor Brandewijn Bresler. En Brandewijn hoort zo draaien en gooien voor Castrol Pina. En Castrol hol. En ik knijp. En hij hol. En ik knijp. En hij hol. En ik knijp. En moet zo een boer. Dijker aan waar hij doel heen. En ik kan er zeggen, nou willen we chips zijn. En ik zei, don't say chips. Say, well, I've crinkle cut. Diddle dee, crinkle cut. Dank je, meisje. Ik heb vir je gezegd, ik kom daar van Pakketberg af. Nou, dat moest nou daar maar heeltemal baie boere wat plaas het en wat koeie het en beeste op. Nou sit die mannen daar die aan, dis 'n regte plaastoneel, nou sit 'n melk die mannen. Die mannen sit so 5, 6 van hulle so in die kraal. Die kraalhek staan ongelukkig oop. En Jonas sit in die hoek, hy melk vir Witlies, maar hy is so kalm. Jy kan amper sê so kalm soos 'n ou jong nooi se sê 'n meese kat. Niks pla hom nie.
Maar die ander manne is onrustig. Hulle hou die kraal hek dop, want daar het al probleme gekom, want die bil staan so en daar vandaan. En het is 'n moeilike bil. Vriendaan hulle melk, maar hulle hou die bil dop, en Jonas sit in die hoek, hy melk vir Witlies op sy gemak. En soos dit nou maar gaan, dit was op nie lank nie, daar kom die bil. Jy sien net klippe en gaspolle en blikke, en hier kom die bil reg op die oop kraal hek afgestorm, en jy sien net gaspolle en blikke, en soos jy sê knipmes. Toe die melkemmers om, en die manne is aan die kant die kaalmuur. En Jonas sit in die hoek, hy melk vir Witlies op sy gemak. En die bil kom met oopgesperde neusgate gestorm, en toe hy so vir Jonas sulke nek. Toe gee hy so 'n snuif, en hy trap so in die kraal misvat, laat die houe so lê. En hy gee weer so 'n snuif, en hy draai om, en hy stap uit, en die ster swai so. Die ander manne kom terug, hulle sê ook, Jonas, hey, jy's 'n dapper man, hè? Hier kom die bil, jy hardloop eers weg nie. Hy sê nou, vir wat sal ek aan wegrol? Ek melk aan die bil se skoonma. Nou wil ek vir julle sê, vanaand, aan elke aand, solank ons nou konsert hou, is my skoonma by ons. Sy's talentvol. Sy's nie meer so jonk nie. Maar nou ja, sy's saam met ons die pad gekom, en ek het nou die voordeel, as sy saam met my kom, hoef ek haar toch nie te groet as ek by die huis weggaan nie. Nou bring ons haar saam. Nou vanaand, vriende, moet ek vir u sê, sy kom spesiaal vir u 'n nommer doen. Die nommer is eintlik vir die meer jongeres, maar ons was mos almal jonk, ons net so 'n bietjie ouer geword. En dit is nou vir my baie lekker, om my liewe skoonma aan u voor te stel, en hier kom sy, en sy doen vir u 'n lekker nommertjie, dan soos met die krokodil. Bring maar gou die water in. Jy is baie na my sin. Kom maar nader, want ek hou elke oomblik weer van jou. Ja, ek hier op my plek. Kyk hoe groot en mooi is ek. Kom nou laat ons kennis maak. Ons vriendskap sal so lekker so
Hallo mami, tata, that's my mommy. Hey, Sak. Ek kyk nou net na my skoonmoeder wat hier weggaan en hier kom oom Floos op. Jou skoonmoeder. Hoe lyk sy vir jou oom? Kijk, my ou skoonmoeder het was nou alleen geraak in 'n Makwaland. Atja? Van skoonpa het mos die tydelike verwissel met die ewe. Tata. Oh, maar die ou was baie siek, man. En nou hou hy hom ook maar sieker as wat hy is. Aha. Want hy wil afgespons wees. En hy wil bygewaak wees. Nou lê die ou daar in die koei. Die tanden in die glas. Voor die bed. Nou lê 'n blaasie ou hom so. Maar jy sê hy sit maar 'n bietjie aan. Hy sit aan. Ah, op 'n môre die ding skoon maar sy wil hom nou skok tot die werklikheid. En sy laat kom nou al die werksmense en sy laat me wegel nou so in die sieke kamer in. Maar hy hang met 'n reuk van laver. En die mense skuif so in. En hulle het nou by hom, het hulle nou hierdie bors goed gestoom. Wat is die goed van balsam kopifa? Het hulle gestoom. Die doodsryk hang in die kamer. En die mense beweeg nou met die nodige eerbied in die kamer. Kopdoeke af. Hoede voor die bors. En toe hulle nou almal mooie staanplekkie gekry het. Toe sê ouma nou, papa. Papa. En die ou sê, papa. Sy sê, papa, die mense is hier. Hulle kom groet vir jou. Dis was nou. En die ou... En die ou kyk so op en sy oë fladder so op. En hy kyk so al in die rondte om die kamer. En hy sê, nou waar wil hulle daar allemaal heen gaan vanmorgen? Ai, oom. In elk geval, hy toe baie lang daarna het die ou toe gegaan. So, dit was nou bloot aansit geweest. Ja. Toe sit ouma nou alleen op die agterstoep, ek loop haar nou daar. Sy kom nou by julle bly, soort van. Hè? Dat moet jy hom nou weet, dat is net soos 'n inwysion van kommunisme. Maar sy gaan nou by ons kom bly. Toe ek die agtermiddag daar stop, toe sit sy daar met die bruin neusgaie van die snywe. Wat sy snyf? O man, haar neusgate lyk soos 'n by wat 'n bereik styfmeelblom gewerk het. En wie, nou as jy van die snyf praat, ek het hier by 'n vriend kom kuier hier in Bellville. Hy snywe ook. Oom ken ook mense hier in Bellville. Moenie, Aha. moenie. Die meterleser vir al die pere is my pille. In elk geval, toe is hier 'n voetbalwedstryd op Nieuweland aan. En ek sit nou die hele Saterdagmôre by hom en hy stuur die kind. Die kind moet vir hom loop snyf koop by die winkel. Want hy kan nie sonder sy snyf voetbal toe gaan. So hy's ook 'n snywer. Hy is nou 'n regte snywer. Die kind kom by die koffie, hy koop hom 'n ijscream en 'n klomp chewing gum van die geld. En toe hy terugstap, toe kry hy so 'n wit hondemis ding. En hy trap die fyn en hy maak hom mooi fyn en hy sit hom in die snyfblikkie en hy bring hom vir sy tata.
En toe ons nou op Nieuweland sit, toe kap hy nou met groot ritueel op sy blik. En hy skroef hom op, en hy vat 'n knippie, en hy snywe. Hy sê swaar. Hoekom ry Nieuweland dan vanmôre so na hondemis? Inderdaad. Ek sê nee, ek ry niks. En nie lang is snywe hy weer. Hy sê jong, even ons het in die hondemis getrap. En ons kyk, maar die voetbal is mooi, man, is interessant. En nie lang is snywe hy weer. Hy sê jong, ry jy nie die hondemis. Ek sê man, luister my neus is toe, ek het verkoue. Ek ry niks, ek wil net die voetbal kyk. Hy sê as jou neus toe, dan moet jy snywe. En hy hou met die blik, en ek vat van die snywe, net om sy bek stil te kry. Ja, En ek snywe. Ek sê jong, dat is aan my goeie snywe. Ek ry ook nou die hondemis. Maar in ieder geval, man, dat is nou zo'n lang story. Oom dwaal nou 'n bietjie af sien. Ja, ek het nou afgedaan. Ek vat toe vir skoolma aan ons reine. Nou het ek haar by my huis gekom aflei. Maar voor ons by die huis kom, terwyl ons nou so ry, met die ou bakkietjie, kry ek nou 'n noot. Sing oom nou. Nee, O nee, okay, toe ons alright. ek hou toestel en ek gaan sing toe in die bos. Maar nou het ek daar so ou geweertjie ook, hy staan agter in die ou, voor in die ou bakkietjie by skoolma en ek stap nou so uit die pad uit en ek kry 'n ou bossietjie met so 'n uithang tak. En ek vat nou die tak en ek loop staan lekker wydsbeen. En soos die Engelsman sê, I relieved myself. Oom maar die tak. Ek hou vast nou die tak, as ons lekker staan, man. Maar wil ek my so relief, sien ek die bos het bessietjies. Nou eet ek van die bessietjies. En toe gaan weer 'n bessietjie wil pluk hieronder. Toe sien ek hier staan 'n slang. Nou net so level met die gravel. Toe sien ek nou. Nou moet ek nie ophou maak wat ek nou maak. Ek moet relief. En ek moet bessietjies eet. En die tak het ek eers al gedink, want die vat ek al vast. En ek wys vir skoolma daar in die bakkie. En as ek so oor my skouer loer, dan wys sy ook net vir my. En dan eet ek en dan relief ek. En dan wys ek vir haar hier. En wys sy vir my, sy eet nie van haar bessietjies. En hy sweet. En die sweet loop my heel broek nat. En later, maar sê ek nou vir jou vriend, sweet my kruisband. Maar in ieder geval, ek sê, later besef sy dam. Hier's gevaar. Hier's moeilikheid. En sy bring die point toetjie. En sy kan skiet die slang binne in die bos dood. Nee, wat? Toe moet sy die tak afsa om my lewe te red. Maar nou het ek haar afgelei op die plaas en nou ry ek en my vrou loop jag. Sy gaan nou na die kinders kyk. Ek gaan nou vir die eerste keer jag in die Transvaal. Oom is, kan ek net vra, oom is nou 'n bejagte, soort van. Ken van. Nooit. O so. Dat is nou my eerste. O, dat jou debuut. Nee, my eerste jag.
Nou, dus die ou bakkietje, ik en die vrouw nou rijden ons met die ou bakkietje alles opgeleid. Hier komt een van Jouse lorries van vooraf. En net zo'n klip vliegt tussen zijn achterwielen uit. En hij slaat mijn screen binnen en zijn happy kanonnen. En dan zou daar stellen als breek die screen uit. Ik zei, oh man, nou moet je die side windows toedraaien. Want nou moet jij weten, nou rijden we zonder screen. Aha. Nou die 100 km/h komt, ja die wind hiervoor en als die wind bij jou neus ga je aanwij. Nou die net zulke knoppen achter jou kop zit. En in die wereld vliegen nou torren, springkanen, gormen, jorren en schieten. Ik en die oude vrouw zit totselen, net zo hiervoor in die bakkie. Want als de tor je op 100 km/h voor je kop vangt, smaakt het een man moe en sla je met de hamer voor je kop. Ja, ik en die oude vrouw is laat. Ja, en hij tor kraakt ze ook er niet met die stukken trap op de grond. Ik en die oude vrouw is later zo nat van die torsop. Laat ik haar met die semi moet afveren. Nou kom je mos bij hierdie geraadse. Als je nou hier in die boorlanden komt, dan kom je bij hierdie geraadse, hierdie UR number 1. Dan stormen we mos jou met hierdie kannetjes wat hulle op die ruit snuit. En voor ik en jouw vrouw nog een keer, toen spuit hulle pinnen in ons oor. Wie, hoe brand die goed? Dat is nou die kannetje. Die kannetje, erger is een spoes langs een spoe. Ken oom van spoeslang. Weet je, dat is niks wat accurater spoe als een spoeslang, als een primer. Een primer. Een primer. Ik heb bij ons gezien, in die stoor waar het stier. Laat die primer zijn kop zo draaien, dan spoel je daar boven bij een 6x6 venstertje uit. Met 3 tralletjes in. Dan spoel je tussen die tralletjes deel. Zonder om aan de kant te gaan. En dan zei ik wel. Die tralletjes trekt. Dan breek je steert eerst bij zijn bek af. En dan, nou betekent je, als er dan nog een vlie op is, dan ze steert, hij rijdt samen uit die drum. En na die keertijd, dan ligt je de drumolie omgekeerd voor hij venster. Right. Maar nou dan gaan we weer af. Ik wil zeggen, oma is nou op pad om leeuw Nou te kom jagen. ik bij die zwaar van mij aan. Nou zit hij op die achterstoep, maar die vriendse brekerij. Dat ik nog te laat daar aangekomen. Nou, oma, die zwaar, hij is nou, Hij is een leeuwjachter. atja. Nee, man. Hij drang ook in die man boer bezig. De era komt de synagoge samen. Ik heb nou te laat gekomen. En toen stelde hij zei mij, wat is jouw plan? Waar kom je nou vandaan? Why, is het zomaar moeilijk? Hij is moeilijk, ik zie het goed. Hij is die rooie ding. Maar mijn vrouw heeft mij altijd in die pad gezet. Ik moet vinniger rijden, want daar binnen raakt nou in die slaap. Van die zitterij. En als zij nou vanavond wil gaan slapen, als haar binnen weer wakker. En nou kijk ik mijn oude vrouw zo met die nieuwe bril. Ze lijkt nou zo'n oud toilet met nieuwe venster. In ieder geval, hier zit die oude zwaar van mij nou. Hij heeft nou een glasoog in. Nou moet je weten hoe lijkt een glasoog man dat te veel man boer gedronken heeft. Hij lijkt nou zo'n trein met 1 oog. In ieder geval, en ik zei, hij zei, jong, hoe is jouw story? Ik zei, zwaar, wat is dat nou? Hij zei, man, luister, ik heb me nog iets zelf gezien bekleinen. Maar die mensen wat mij gezien hebben, hadden gezegd, dat is een vreselijke bezigheid. Zo, hij is nou in een toestand. Ja, ik zie toe. Ik zei, hoe zwaar? Zei nou net, die lieve vader, kom nou niet op vat jou nou vandaag. Hij zei, hé, dat is me net zo kom, vat je.
Toen sien ek nee, wat dit ek niks uit nie. Hy gee my sommer die geweer, hy sê die vrouens gaan aflei en ek gaan huis veld. Sommer dadelik. Leeu. Nou, hy is nou bereid. Hy ken ons verwyn. Hy vat die onrecht. Hoe maak byna nou? Hy maak jy mos, jong, hy maak jy mos eers lach, en raas, en sing. Dat jou vrou kry jou lief. En dan maak jy mos dapper. En dan maak jy mos morbid, dan wil jy zelfmoord pleeg. En dan maak jy jou blindronk. Maar hy is nou op hierdie nummer. En ons stap nou veld toe. Ek is nou voor en hy is achter. En ons kom hier so om op, man, is die ver van die huis af hier leg. Hierdie beerd. Dis nou. Manne, hy skud sy skouwers so. Kijk, die grootes word geel in die geselskap van hierdie pere. Hy maak so en ek steek vast. En hy sê, jy moet skiet. En ek gooi, maar ek kry my lekkerie. En hy leeuw, hy maak so. En as hy sy kop so skud, daar waar hy skilvers, soos postouties. En hy sê, jy moet skiet, hy gaan sprang. En ek gooi, en ek trek af, en die geweer maak dit klik. Klik. Hy Wat sê, het oom toegemaak? toe ek klaar gemaakt. En ons vlieg aan. En ons al. En ons al. Dan is ek voor, en dan is hy voor, en dan is die volksreer voor. En dan schop ik naar die hond zo die pad uit. En dan krijg je een boom en dan verzet hij. En hij gooit toen stand in die leeuwse oor, man. Hij loopt zet toe. En dan krijg je een boom en dan verzet in die boom en die leeuw zet toe. Hij vliegt stand in die oor. Hij hoort hem zo bijna voorbij binnen die bomen. Hij zegt, klim in die boom en die leeuw friet jou. Ik zeg, zie ik wat die stand in die oor gegooid. En dan zie ik, kom hier die leeuw, nou traag hij niet met die tanden zijn ogen gooien. En dan smij. En dan rol. En dan krijg je een boom. En dan hang een tak en dan spring voor die tak. Zo 14 voet voor de grond. Maar is mis. Mis. Maar toen ik afkom, toen vang ik hem eraan. En ik zeg, zie je daar, boom en hij leeuw zit onder die boom. Maar oom, ek net so. Oom sê, jy sit hier daar aan hy boom. Zie je daar? Oom sal mos dood van die honger. Nee, Hier man. daar. En met die bosje. Saans die leeuw gaat water drinken. Dan wil ik gewoon chefie toe. Ik koop een hamburger met koken en dan klim ik weer in de boom. Dank u.
Lekker warm snare. En nou kan ek sê, nou kan u 'n ding te wagte wees. Nou kan u 'n ding te wagte wees. Hier kom hy. Die rekkie. Ik is een Ricky. Ik is rood. Onbeschot. Ze gaan de hond te dingen spoe en chanken. Ik is zo geheimzinnig. Ik schreef mijn naam het tijd voor. Inderdaad. En onomwonden. Om. Ik is daar begrepen. Ek hoor so. Maar ik is zo diep ondergrond. Ondergrondse beweging. Die molen als mijn vrienden. Uitslaap. Maar ik, ja, right, wat wil jij zeggen? Ek wil nou vir jou vra, wat doen jy op die grens? Ik doe alle dingen op de grens. Maar ik is een mine detective. Acha. Jy spoor landmyne op. Elke landmijn wat ik opspoor, krijg ik R1000. R1000. Ik werk hier met ingewikkelde apparatie. O nee? Hoe Ik dan? spoor hulle zo op. Ik heb nog hierin gekregen. Maar als ik op kreeg, dan kreeg ik R1000. Maar nou tellen mij op een special mission. Maar net voor jy sê dit, ek het daar op 'n stadium gehoor jy te doen iets met honde. Oh, daar was dit een time being. Ik heb honden opgeleid. Met ander woorde, jy was 'n hondemeester. Meester. Woe! Als ik voor een bloedhond zeg, bloei. Dan bloei ik. Maar nou sukkel ik nog met die windhonden. Maar verder, om. Heb ik een special mission gehad. Laat ek hoor. Ik drijf een lorry. Hij is vol bommen en landmijnen geleid. En ik vat hierdie reporters van die courant. Niet reporters, wat hulle? Ja, reporters, jy weet ook nie. Nou vat ik hierdie vrouw. Sy is een reporter van die kerkbode. Ik zet haar voor bij mij in die lorry. Verslaggeefster. Het hy hem gekry. Raak gevat. En ek ja met die lorry. Maak eens rood, om mijn schot, ik ja. Dan gaan ze door die gaten, dan hop die bommen en die landmijnen hier voor in die lorry. En zij zegt me, jij is aan rood. Zijn er die goed ontploft. Die voor in die lorry. Dan zeg ik, moet niet worry, die bak is nog vol. Maar ik zeg, nou. Nou ben jij weg. Nou zit ik al wacht. O, Op jy, een boom. o, jy het baie sendings, jy's ook 'n wag daar. Ik zei jou, ik is zo geheimzinnig. Ik kruip in een boomwortel op. Dat ik lijk zoals een bloedvat in een blaar. Dus ik woon aan die boom zit. En ik zit daar. En ons bevelvoerder het een grappenpaai. Een wat? papegaai. Wat so? Een African Grey.
Net so groot papegaai, maar die ding is wit. Kan hy praat? Hy praat enige ding so wat te sê. Ek wens die ding wil sterwe. En hier gaan wandel hy uit die kamp uit. Maar nou kan hy sommer so uit. Ja, hy is los. Hy stap so uit die kamp uit. Hy te Ek pas. dink sal jy dan nie 'n landwyn raak trap nie. Dat net jou nersderm hier in 'n bos hang nie. En toe is so klein raak uit my oog uit. Toe dink jy die terrorist op hom af want hy is honger. En hy vang hierdie voël aan sy nek. En toe hy hom vang, toe sê hy voor, los my jou terrorist. Hy sê, skiet baas, ek dink baas die hoender. Nee! Nou is het een sergeant. Maar hij is dapper. Die sergeant. Hij is zo rot. Maar zijn vrouw zei voor mij, hij is maar bang. En hij is zo zuinig. Hij wil je hond aanhouden niet. Hij staat zelfs 's nachts op. Dan gaat blaffen een paar keer. Dan komt hij weer. Is dat nou julle sergeant? Ja, en hij is een roverman. Zijn vrouw zei toen, kom zij stellen mijn hond. En die kind komt laat bij de school en de juffrouw vraagt, hoe kom je laat? Zei juffrouw, mijn pa had een paar hoenders. Acha? En hij is heilig op zijn hoenders. En hij hoort van daar is iemand bij die hoenders in die nacht. En hij begrijpt die hoenders met zijn bazooka. Juffrouw met zijn nachtjurk aan en zijn slaapmus op. En toen hij zo na bij die hok komt, toen zien hij die beweging en hij lei aan. Toen kwam Rijk die nieuwe slaaphond, wat hij niet van weet heeft, met zijn nat neus en zijn kaal buik. Juffrouw in die schoot gaan af. 44 hoenders dood. Woe! 44! Nou, hoe kom jij dat? Zeker dat jij met hoenders schoongemaakt hebt. Hij zei, nee juffrouw, ik heb die hond schoongemaakt. Je nou niet iets te geworden. Zeg vir my, kan ek nou maar net so interessant is alweer, ek was er nog nie daar nie. Wat 'n fasiliteite het julle dan nou daar? Is daar nou winkels so goed op die grens? Baie. Acha? Sommer Daar daar? is die grenzen, winkels en baren. Ik kom in de jaar en koop een boxje beetje Nou waar by die winkel? bij die winkel. Had je die nieuwe tellen wat hulle hem zo oorskrywe met die stripetjies op. Dan sê die tel, wat kost het? Elektronies. Zoiets. En die nooit zit aan, ze schrijven die boxje beetje zo oor. En daar staan 11,88 rand. 11 rand. Ik zei, juffrouw, wat is het nou die? Ze zei 11,88 rand. Ik zei, hoe kan een boxje meisjes 11,88 cent kost? Ze zei, als hierdie tel sê, een boxje meisjes kost 11,88 rand. Dan kost hij 11,88 rand. Ik zei, juffrouw, jij weet zeker wat jij kan maken met de 11,88 cent, zijn boxje meisjes. Zij zei, zij kan ongelukkig niet. Want na zit klare 38 rand te komkommer. Het ik geleerd. Als jij naar een tandarts toe gaat, dan moet jij dapper wezen. En jy was nou ook al daar? Maar voor ik bij een tandarts gekomen, het ik een sergeant geleerd kennen, wat zo dapper was. Acha? Sy kind sê, die juffrou sê, hulle moet 'n storie vertel met 'n les in. Dis nou, is daar nou 'n skool ook? Daar is 'n skool. Hulle leer die kinders moor daar.
En sy sê vir die dogtertjie, vertel my 'n storie met 'n les in. Die rooikop dogtertjie, sy staan op, sy sê kom 'n dansietjie. Sy vertel die storietjie van die hoendertjie wat die 3 eiertjies gelê het en hoe hy gebroei het en hoe sy die kykietjies verkoop het. Wanneer nou? En voor hulle uitgebroei is, toe vrot die goed. Toe moet sy met 'n skaam gesiggetjie teruggaan en die mense se geld gaan teruggee. And the moral of the story is don't count your chickens before they hatch. Prachtig, prachtig. Hè? Dis dan se kind, jou sigaretroker agter 'n hoek. As jy jou vrou, my pa het in die oorlog geveg. En hulle lê daar aan 'n loopgraaf. En as 'n veldslag, en as rot, en as onbeskop. En as net rook en kruit en hulle skiet. En toe my pa so om hom kyk, dus al sy makkers doodgemoor geskiet. En hy tel sy patrone en hy sien het net 3. 3. 4. En hy loop so uit die loopgraaf uit. En hy loop so uit die loopgraaf uit. En hy sien daar is 5 van die vijand. Hoe patrone was dat? Jy mag nie sê koel sien, want de hond het koeld. En hy sien daar is 5 van die vijand ook. De vrou, en hy kruip hier tussen die dooie mense rond. Hy soek patrone, nie koel sien. En hy kry net hier in een, tussen die dooie mense, een sy rugzak kry net so dik sigaar. En die ander in sy rugzak kry 'n bottel ram. En hy dink, wat? En hy draai die bottel ram af en hy sê op my uit. Juffrou, hy pa van my steek hy sigaar af. En hy vat so 'n paar rowwe skywe. En toen so half gestamp het, toe syp hy die bottel ram uit. Hy dink, come hell or high water. En hy staan by 4 patrone koelt en patrone en hy magasyne. En rond het. En hy spring uit, hy loopgraaf uit en hy charge sy vyand. En hy fire, die van sy heup af, soos Rambo. Juffrou, hy skiet 4 van hy 5 dood, met hy 4 patrone. Toe sien hy my 6. Ja? En die 5de slaat hy met die leer rambordel vry. En die 6de skop is om vry. Die juffrou sê, jong, dat is die kind, dat is aan my rauwe story hierdie. Wat is die les in die story? Juffrou, moenie met my pa moeilikheid soek as hy gesypers is. Standaard, nou maak ek saam met Jy sê, daar by julle is ook 'n tandarts en jy het die ondervinding gehad. Maar ek was nog nooit by 'n tandarts in die civiel lewe nie. En dis toe daar. Want my ma en pa is te arm. Hulle het so gesukkel om te survive, dat hulle nie kan gesukkel het met 'n kind se tande, wat vrot het. As hy pyn, dan stik hulle net 'n bietjie balsam kapifa. Toe ek nou daar kom, toe leer hulle my, jy moet na 'n dentist toe gaan. Want as jou bek pyn, dan kan jy nie veg nie. Nou dit wil ek staan en luister. Gaan jy weg van my af? So eentjie net. Right. Hier kom ek by die dentist. Dat is nou 'n army dentist. Hy het alle toetse gedop in die civiel lewe. Maar hy het al die fasiliteite. Jy kom by 'n ontvangskamer. Dan sit jy daar tussen al die mense, se vrouens en kindertjies. Staande magmense. Nou vat jy daar 'n boek, nou blaai jy ook maar deur die boek. En jy sien nie wat jy lees nie. En die boek is so oud. Dat lyk jy vir jou rommel sal het maak hier bo Noord-Afrika nie.
En weil jij zo leeft, dan roep je in, hij schreeuwde kan verschrikkelijk. Dan zei zijn moeder, hulle het nou zijn leven raak geboord. Dan skuif jy so eventjes op die stoel, want jy is bang. Dan kraak die stoel. Dan kyk almal vir jou of het jy is wat so gekraak het. En dan kan jy nou vir nog 10 minute so skuif, dat die stoel weer dieselfde soort kraak moet sien, wat hy nou gekraak het. Maar hy kraak nie weer so nie. En dan skielik staan er zo'n kort, mooi nursietje met zo'n kort rokkietje. Dat is mooi, jong. Met zulke wit schoentjes aan. Met een bloedkool op die wit tekische punt. En zij zei, oom, dat is nou jouw kant. Dan sta je op die bevenbouwen. En je maakt die boek toe en je weet niet eens waar het is. Je zet hem net aan neer. En dan wandel je die slagveld in. En als je binnenkomt, dan zie je die boren, en die punten, en die stoelen, en die glaskasten. Lijkt zoals een lanceerbasis van een satelliet. Dan stel je, hoe zit hier die zwarte stoel? Dat is nou een oude stoel wat hier in Kaap ingevoerd zijn toe. En als je erop zit, dan trap je die dokter een lever. Als je achteroor slaat, dan gaat jouw bek vanzelf op. Dan kom je die nurse met zo'n blink dingetje, met een spieletje aan. En dan drukt ze in je kiesje aan. En dan kijk je die vark in jouw bek aan. Jij weet, hij ziet nou jouw diepste geheimenissen. En als je zo binnen in jouw bek werkt, dan loer je die mooi nooi, maar jij is zo bang. En dan zie je die ding. Dan zei die dokter. Die zit aan mijn knievel. En dan draai je om. Dan maak je je oor toe. En dan zie je je oor in die genade. Daar gaan jullie dan nou in. En dan stap je man daar en ik heb nou gedacht, jullie gaan nou beginnen lopen. Dan steekt die man hij glas bij daar zo nog rabberbordeltje in en dan staan hij met zijn rug naar jou toe. En dan zie je hem volgen. Dan krijg je zo'n mean uitdrukking achter zijn kop. Dan ga je zien hoe die aarde wordt zo dik. Hij wil nou hier in jouw bek komen en dik. En dan stampen die watertjes zo. Dat die giffietjes zo uitspat en die windjes zo uit is. Want hulle sê, als hij jou wind inspuit, dan krijg je borrelziekte. En dan draai je daarom. En dan komt Duikie, maar hij steeds wat ik kom in Duikie, toen stamp hem, toen voel ik een steen en tandwortel vast. Hij naakt glip soos een hond wat op een cementvloer geleid. En toen hem druk, toen loop hij sop, hij zie mijn bek af. Toen trek hij mij, toen staan hij naast net zo. Toen zie ik nou zijn moeilijkheid. Toen vat hij net een dikke naald, hij legt zo hierin. En hij schroeven hem op, hij spuit op. En toen trek hij met meningsvol gehad. Toen weet ik, nou. Nou moet jij vastvat aan die doodstoel. En toen ik kwam in mijn bek en toen zei hij, maak op. En dan rek hem. En hij steekt hem hier, en hij vat fijn. En hij kreeg een kliefje hier onder mijn tong. Maar toen hij een kliefje vangt, toen voel ik hij blaast hem op. Zoals een skaapboot dat je inspuit voor je een brei. Hij geeft zo'n zwelsel. Je weet ik, nou is het niet. En ik kap hem nog en ik kap hem hier en hij haalt nooit uit die. Hij houdt net en dan druk je net zo, en dan druk je net. En toen vang je een mangel hier achter.
Maar toen hij mangel vol stoot, toen voel ik ook krijg ik beroerd voor jullie. Maar die kant zei in mijn hand, ik had hem toen greep ik die dokter net hier waar hij buiten staan. Toen zei ik, dokter, ons gaan niet elkaar zeer maken. Maar ik voel toe verslapt mijn greep. Want die bedwelligheid werkt toe oor mij. En hij duikt in mijn bek en hij breekt hij ding niet uit. Maar hij kraakt. Dat ik voel hoe trek je de aardje hier uit mijn hardste punt. En hieronder uit mijn fundament hij slip zo een kliertje. En hij slip hij tand hem zo in die bak gooit. Toen val hij bloeddermpjes zo op de grond. Toen kwam hier die mooie nursetje met die rode kort rokketje met die bloedsporen op die tekstje. Met zo'n blink bakketje, lijkt ze een miniatuur slopemmertje. Toen kwam hij zijn van mij, ze zei spoel. En ik keek haar zo, uit die beroerde lichaam uit. En ik wil nou zo met die grootste waardigheid spoel wat een mens kan spoel. En ik gooi hem. Yang die gwel nou weer mijn baard. En zij zo wat die en zij vee hem zo af. Dus zij hem zo afvee, dus zij omdraai weer. En toen loop hij. En toen gooi ik hem. Blap. Voor haar boord. Weet ze zo aardig te staan en zij drukt nog zo wat hier in die gaten. En zij zei, ik kan hem maar lopen. En toen ik tussen die mensen uitstapte, dan moet die wattietje in mijn bek. Ik wil hem maken of ik ken van de tandarts. Ik ga hem maken of ik wil rook. En ik steek nou die sigaret uit. Toen ga ik nog niet mijn bek krijgen. Man, weer later, toen ik de sigaret eindelijk in een gat en het... Toen raak ik aan die zeeën, mijn fundament trek en mijn oren trek toe. Maar ik kreeg die sigaret geroken. En toen ik uitstapte, dacht ik, wacht, ik zal mijn chewing gum befritten. Nou, dat ik die chewing gum nou rijden. Dan kwam ik een tang. Dan had ik die wattietje. En dan had ik die chewing gum. En zo eindig reed hij dan die kop en hij stond bij. Hij zei, om je te vinnig rijden. Hij zei, hoe kan ik te vinnig rijden? Hij zei, om je me niet trainen. Ik zei, man, maar kwaad maak je. Hij zei, om je is toch een zeepel. Ik zei, wat wil je zeggen? Hij zei, een zeepje op een kreeuw, kijk hoe bloei je bek. In die lamphal staan een moeder klein. En een traan van hartzeer rol oor haar wangen fijn. Als eentje is in die infanterie. Hij is nummer 60283. Hij is niet meer bij die huis. Hij is niet meer bij. Wie zal in die armee zijn kleertjes waarom was? In die armee zijn netjes waarom was? Zal die samen jaren toch weer goed om zijn oude haar? Die is shampoo, hij is niet meer bij die huis. Hij is niet meer bij. Wie zal als mijn zintje weer verkouden krijgen? 24 uren wacht aan zijn zij. Wie zal voor hem gereeld en spuit? Zijn borstje en wrijft, zijn snot uitsnijdt. Hij is niet meer bij die huis. Hij is niet meer bij. Hij is niet meer bij die huis. Hij is niet